الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله، أما بعد. Surat Yasinor torjuma, dusra hissa. Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, ألم يروا كم أهلكنا، ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. Allah subhanahu wa ta'ala zetará niki tecera gorér ahérotor babote, nobir uore iman no aner, taráre hoódde, tuáñra no dehón né, hodún manúic ól, hoto dhái, hoto koumoré Allar hálak goijjé. Duniya yíanor mazé tará ar mottó louthi aiyér né, firi aiccé né? لا يرجعون إلى هذه الدنيا. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. Ítara beggún ziín hálak ógiyói, beggúnoré Allah subhanahu wa ta'ala házir goríbou hoçé? Kiyamotor din. Kiyólla? Hísabolla, bodolalla. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Mucrik ókkolóre dalalot dedde Allah subhanahu wa ta'alar kudrot. Kiyamotor mazé taráre ziyata goríbou, dola goríbou. Yíanor ekkán dhoóñr dalalot der. Ki hoór? وآية لهم الأرض الميتة. Zomin yían két no furé de, endilla zominoré hoóde mora zomin. Allar mazé zot diyóre ziyata goijjé, entu ar mottó sara zeto kisimma gas ól asé, inor sara ólore ziyata goijjé. Ziínottú maincé háfiya gorér, januare hár. Ze honó, ze robe zominoré ziyata goijjé, engorí gas gusala fuçaiyé, أحيا الخلق بعد الممات. E robe manúic mori giyói de inoré ziyata goríbou. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. E zomin inot zot diyóre bagiza ól banaiyé, házur, anguror, aró keén goijjé, zomin fáçiyóre nahár, cocma bair óiye, ziín loiyóre zominor mazé faní di farer. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. Iín beggún bonda óle gula háibolla. وما ذلك إلا رحمة من الله. Allar rahmot. Tarár dukór duara, kocícor duara no. Tarár honó kuwot, zendilla kocíc goríbou gorók, zodi Allar gula gala no fuçá de óile fuçíto no. أفلا يشكرون الله. Tuáñra Allar cúkuriya no gorór, e neemot iínor, ziínoré goni kul gorí no fare. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'alar paki, tanzih, ze robe eto kisimma dhoilla bodhoilla gas gusala iín lagaiyé, manúic foida goijjé, morot fuain, maiya fuain, ar beca beci mokhluk ziín tuáñra hoói no faro, hone foida goijjé? Allah subhanahu wa ta'ala ezzon. Tóile tuáñra keéngorí ebadotor mazé Allah bade ar ezzonor ebadot gorór, cirik gorór? وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. Arekkán dhoóñr alamot Allar wahdaniyotor, Allar kudrator. E rait, ze raitor mazé ننزع منه النهار, raitottú نسلخ فإذا هم مظلمون, din baade rait aiyér, keén añdár ói zargói. Yián hár kudrot? Allahu subhanahu wa ta'ala. وآية لهم الليل والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Allar ayator bútore bel yián keéngoríyoré soledde Allar kudrot loi, na age ór, na fisé ór, ín beggún Allahu subhanahu wa ta'alar tokdir. Ze tokdiror uore Allah ezzon galeb, honíkkar kudrot nosole. Allahu jalla wa alar elomor bútore sis ín. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Sanor ikká só, yián ekkán Allar dhoóñr ayat, Allar foida goijjé dé. Fottí raikká, rait ekkán monzilattú arekkán monzilat. San cúru óde cóñço siyón gorí. 14 dinna san keéngorí gul ói, fura ói zagói. Yar baade asté asté homi homi óre aiyé. Zendilla házu gasor, házur dhéila bec ói, ekku ottót gulgulla ói zagói. Holoidda furan óile endilla fúai zagói. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. San, bel, rait, din, e wokto iín Allar kudrot. لا يتعدى, zeddúror thaim Allarot buwái diyé, zendilla sointo hoiyé, na sane, na bele sanoré lot far, sanor belor foóroré loi zai farer, na sanor belor rastaré buzai farer. Raitó endilla, raitor age na din ai farer, na dinor age rait ai farer. كل من الشمس, san óiti, bel óiti, e sis zedún tara ól asé iín, zentú sola forer, zeçé zeçé sola forer, Allar kudrote soler. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Allar dolilor bútore, hujjotor bútore Allahu subhanahu wa ta'ala ezzon ebadotor mustahek de, keén nemot ól diyé de bútore só, Adom alaihissalamor zurriyotore, e Nuh alaihissalamor noor mazé ziín baki accíl ítararé loi, ar dhoilla bodhoilla mokhluk hoó kisimma, tufan baade ítara zindigi gorí fare fán. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. E mucrik ókkololla Allah subhanahu wa ta'ala Nuh alaihissalamor noor dhoilla aró endilla suwari gorí fare fán, ek zagattú ar ek zagat soli fare fán, endilla sis ól Allar mazé tarare diyé. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Allar dhufaito saile honikka modot goróiya asé né? Na ítararé honó zon basóiya asé, na tarár gá tará basi faribó. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Kintu Allar rahám goittó sailé najat di farer, aró taráre háyat zindigi di farer, Allar ikká ruju óibolla, golti goijjé de ínottú firi aibolla. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. Mucrik ókkolore hoilé huciyar, akérotor babote dhor lagailé, duniyair hálot iínor duara tuáñrar ikká soza aibó hoilé, tuáñra ruju óile Allar ma tuáñra rahmot goríbo en hoilé, ítara ínore fit di, ínore kobul nogoré. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. E mucrik ínor ikká zeto kisimma dolil aibó aiyók, Allar torfóttu ítarare hédayot dibálla, nobir saiccá boyan, toi ínor forba nogoré, ínottu faida noloó. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Kafer ókkolore en hoilé tuáñrare Allar rizik diyé de, entu Allalla dan goró, en hoilé ki hoó? Mumin ókkol tarare hoó de, añára Allalla ditam, Allarot sailé ziín Allarot lar, ín Allarot di no fare né? Mumin ókkolore aró hoó de, tuáñra endilla hókottú dur ken dure, añárare endilla sisor ken amor gorór? Allarot añárare dan goittó hoór, Allarot sis yían di no farer né? Subhanallah. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Aró ítara jútha ói dua di goré azaballa. Tuáñra ze azab aibó hoór, kiyamot óibo hoór, tuáñra sócca óile ei kiyamot yían hoóñtte óibo, añáráre hoó sai. Allah subhanahu wa ta'ala hoór, ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Mucrik ókkole eén dua di gorédde yían, uggúa suar mazé fú dile motor kiyamot kaim óibo. Dhángori ítarar furai zaibogói. Ítara zar boitta ze duniyair hamor mazé mocgul táibo. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Honíkkaye e mucrik ókkol suar mazé fú dile na tarár nizor górot foóñsi faribó, na honó zonore wosiyot gorí faribó. Ze ze durot asé, durot mori zaibogói. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Suar mazé zettót dusára fú dibó, ruh zar zar gam mazé louthi ai zaibói. Manúic ól beggún hoborottú tez gorí neeli ai zaibói. Hoibó de, قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Kiyamotoré inkar goijjíl de ítara afsús gorí hoibó de, añárar hálaki, añára hone añárare hoborottú nelaiyé, juab diya zaibó de, هذا ما وعد الرحمن, Rahmane wada goijjíl duwa, nobi óle hóbor dil de, yían yad házar de. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Bana suar mazé fú donor duara beggún mohluk Allar amor loi kiyamotor maçor mazé hísabolla bodolar mazé dola ói zaibogói. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. E din íbat hísab adol insáfor sáñte fura óibo. Ezzon ar ezzonor uore, honó ezzonor uore zulum no óibo. Na tarár sóab hom gora zaibo, na tarár uore guná bec diya zaibo. Ze zeén zeén goijjé duniyair mazé, en en Allar mazé bodola dibo. Eddúror mazé aijja furair. Aiyédde dorosot jonnotor babote incá Allah boyan óibo. Surate Yasinor tafsir. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.